IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Gapoy iti mapadpadasan iti pagilian apan nagginginedket ditoy anabuangay iti School Disaster Risk Reduction and Management. Digitoy ket digiti grupo digiti estudyante ken mga sursuro iti pagadalan nga da iti training da iti panag-rescue ken kasbilang first responder kadagiti didigra. Maysa kadagiti pagadalan iti Ilocos Norte nga adaan iti kastoy nga organisasyon ket ti San Nicolas National High School. Gagam dagiti estudyante ang maisalbar dagiti padadang estudyante iti kada didigra asumangbay iti pagilian kang runaan na iti San Nicolas. Dimbalan dagitoy iti trainings and seminars kay sumit isursuruda kadagiti padadang estudyante kang runaan na iti first aid. Iti nationwide and simultaneous earthquake drill ket ditoy an ikanda iti gundaway tapno iti kasta ket ipakita da ti panagikinnamayat ken kasta pa iti laing rescue kabayatan ti NSED. Inatibay isuda dagiti mga sursuro at dimalanap lang iti kastoy at training. May naig iti daytoy ket ingunam-gunam ni Mr. Florante Riego, school principal iti naso pagadalan at iti numero 1 akinita na iti nga apagtugaw isuna akas bilang principal. Kabayatan na ket impakita met dagiti grupo iti equipment da apan ang rescue ano sa dinungkat na raway donors iti nang ipaay kadagitoy. Para iti IFM News, ay Dolores Martinez, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.